Yeej Yim mus nrhiav txoj kev hloov pauv tus kheej. Puag thaum ub muaj ib nkawm niam txiv yug tau ib tug tub txawm muab tis lub npe hu hais tias Yeej Yim. Tom qab thaum Yeej Yim muaj 6 lub xyoo, hnub ntawd ntuj los nag loj heev, los mus rau tej kwj ha mas dej tsuas npoo daj rhuv xwb. Yeej Yim niam thiab Yeej Yim txiv nkawd mus pem teb los nyob rau hnub ntawd. Thaum nkawd los txog rau tom kwj ha dej, dej loj heev, lub sij hawm thaum nkawd hla dej ces txawm raug dej muab tshoob mus lawm. Txij li thaum ntawd los Yeej Yim thiaj li tau ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv. Yeej Yim thiaj li tau thov khawv thov noj thov haus ncig qab zej rho hauv zos. Txij li thaum ntawd los lawv thiaj li muab Yeej Yim lub npe tis hu hais tias niag neeg thov khawv. Tom qab thaum Yeej Yim loj hlob twb muaj li 19 lub xyoo lawm, Yeej Yim thiaj li xav hais tias Yeej Yim yuav mus nrhiav txoj kev hloov pauv tus kheej. Hnub tom qab thaum sawv ntxov ces Yeej Yim txawm ev ib lub hnab thiab sawv kev tuaj mus nrhiav txoj kev hloov pauv tus kheej. Yeej Yim tuaj mus tau ntau hnub thiab ntau hli, tau tuaj mus dhau ntau lub zej thiab ntau lub zos. Txawm yog tuaj mus dhau ntau lub zos thiab tuaj mus ntev npaum li cas los Yeej Yim yeej hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Yeej Yim yeej tseem yog ib tug neeg thov khawv thov noj thov haus ncig zej ncig zos. Yeej Yim kuj tsis nkag siab hais tias yog ua li cas Yeej Yim twb tuaj mus tau ntau hnub ntau hli thiab tuaj mus dhau ntau lub zos tuaj mus deb tag npaum li ntawd lawm, es Yeej Yim ho hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Thaum Yeej Yim tuaj mus txog rau tom ib tog kev nyob rau hnub ntawd ntuj los nag loj heev, Yeej Yim thiaj li tau tuaj mus nkaum nyob rau hauv ib lub qab pob zeb. Ces hnub ntawd tsaus ntuj lub ntuj tsis tu nag ces Yeej Yim txawm tau pw rau ntawm lub qab pob zeb ntawd. Kaj ntug tag kis thaum Yeej Yim tsim los ua cas ho pom ib tug nas nyob rau ntawm Yeej Yim ib sab, tau muab Yeej Yim cov zaub cov mov uas hnub ua ntej ntawd Yeej Yim thov tau noj tag nrho lawm. Yeej Yim chim siab heev, Yeej Yim thiaj li txawm hais rau tus nas hais tias, ua cas neeg nyob rau tom ntej muaj zaub muaj mov ntau, muaj nplej muaj txhab pob kws ntau, ua cas koj ho tsis mus noj es koj ho los noj kuv li? Tus nas thiaj li txawm teb rau Yeej Yim hais tias, tij laug Yeej Yim, yog koj yuav hloov pauv tus kheej li koj xwb, koj mus li koj, koj yuav hloov pauv tsis tau koj tus kheej li. Yeej Yim thiaj li tau hais rau tus nas hais tias, yog li ntawd es kuv yuav ua li cas kuv thiaj pauv tau kuv tus kheej? Tus nas thiaj li txawm teb rau Yeej Yim hais tias, kuv kuj tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas koj thiaj pauv tau koj tus kheej. Tiam sis yog koj xav paub hais tias yog yuav ua li cas koj thiaj pauv tau koj tus kheej ces koj yuav tsum tau mus noog Yawm Saub. Thaum tus nas hais li ntawd tag rau Yeej Yim ces tus nas txawm nkag mus rau tom qab pob zeb ces nws txawm cia li ploj mus lawm. Yeej Yim xav ntau heev, Yeej Yim kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab tsis paub hais tias Yawm Saub nyob rau qhov twg. Yog li ntawd Yeej Yim thiaj li txiav txim siab hais tias Yeej Yim yuav mus nrhiav kom tau Yawm Saub thiab noog Yawm Saub hais tias yog vim li cas es Yeej Yim ho hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Yeej Yim tau taug kev tuaj mus tau ntau hnub thiab ntau hmo. Yeej Yim tau taug kev tuaj mus txog rau ntawm ib lub zos. Nyob rau tom ntug zos muaj ib lub tsev qub qub khaub khaub hlab. Yeej Yim saib ua cas lub tsev ntawd muaj ib tug yawg laus thiab ib tug me ntxhais lub hnub nyoog yog 16 xyoo. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim tshaib plab heev li. Yeej Yim thiaj li tau los mus hais rau tus yawg laus hais tias, nyob zoo os yawm txiv, koj puas tshuav zaub tshuav mov noj? Yog koj tshuav zaub tshuav mov noj no, thov koj ib qho zaub ib qho mov rau kuv noj vim kuv tshaib plab heev li. Tus yawg laus thiaj li hais rau Yeej Yim hais tias, me tub, koj yuav mus dab tsi es ua cas koj ho tuaj txog rau ntawm koj thiab ua cas koj ho yuav mus hnav khaub ncaws khaub hlab ua luaj? Yeej Yim thiaj li tau hais rau tus yawg laus hais tias, kuv yuav mus nrhiav Yawm Saub thiab yuav mus noog Yawm Saub hais tias yog vim li cas es kuv ho hloov pauv tsis tau kuv tus kheej. Tus yawg laus thiaj li tau muab Yeej Yim coj los mus rau hauv tsev. Tus yawg laus thiaj li tau los mus hais zaub hais mov ntau ntau rau Yeej Yim thiab ntim txhuv ntau rau Yeej Yim. Yeej Yim thiaj li txawm noog rau tus yawg laus hais tias, txiv yawg, koj ua li no es yog txhais tau li cas? Tus yawg laus ntawd thiaj li tau hais rau Yeej Yim hais tias, kuv muaj ib tug ntxhais twb muaj 16 lub xyoo lawm tab sis nws tsis paub hais lus li. Yog hais tias koj mus nrhiav Yawm Saub es koj mus pom Yawm Saub no ces koj pab noog Yawm Saub seb yog vim li cas es kuv tus me ntxhais no twb muaj 16 xyoo lawm ho tsis txawj hais lus. Yog kuv mus pom Yawm Saub, kuv mam li pab noog Yawm Saub seb yog ua li cas koj tus ntxhais ho tsis txawj hais lus. Nyob rau hmo ntawd Yeej Yim txawm tau so ntawm tus yawg laus no lub tsev ib hmo. Kaj ntug tag kis ces Yeej Yim txawm sawv kev tuaj mus nrhiav Yawm Saub lawm. Tom qab thaum Yeej Yim tau taug kev tuaj mus tau ntau hnub thiab ntau hli, ces Yeej Yim txawm tau taug kev tuaj mus txog rau ntawm ib lub vaj hauj sam. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim nqhis dej heev, Yeej Yim thiaj li tau mus rau hauv lub vaj hauj sam, txawm pom ib tug yawg laus hauj sam zaum quav tes quav taw thiab hais lus. Yeej Yim txawm mus hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, kuv nqhis dej heev, ua li ntawd koj ho puas muaj dej? Yog koj muaj dej no kuv thov koj ib qho dej haus. Tus yawg laus hauj sam thiaj li txawm mus muab tau ib qho dej tuaj rau Yeej Yim haus, thiab thiaj li tau nug Yeej Yim hais tias, Me tub, koj yuav sawv kev tuaj mus lawm qhov twg? Yeej Yim thiaj li txawm tau teb rau tus yawg laus hauj sam hais tias, Yeej Yim yuav tuaj mus nrhiav Yawm Saub, yuav tuaj mus nug Yawm Saub hais tias seb yog vim li cas Yeej Yim ho hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Yeej Yim kuj xav los ua ib tug neeg kom muaj nyiaj nplua nuj, kom muaj noj muaj haus zoo li xwm teb xwm chaw. Tiam sis Yeej Yim khwv npaum li cas los hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Yog li ntawd Yeej Yim thiaj li sawv kev tuaj mus nrhiav Yawm Saub es nug Yawm Saub seb yog ua li cas Yeej Yim ho hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej. Tom qab thaum tus hauj sam tau mloog Yeej Yim cov lus tag, tus hauj sam thiaj li txawm hais rau Yeej Yim hais tias, Yog koj mus nrhiav Yawm Saub es tsis pom Yawm Saub los tseg, yog pom Yawm Saub no ces koj pab nug Yawm Saub seb yog vim li cas kuv twb nyob qhov ntawm no los tau 500 lub xyoo lawm, es kuv ho nce mus tsis tau rau saum ntuj li. Thaum Yeej Yim hnov tus hauj sam hais li no rau Yeej Yim tag, Yeej Yim thiaj li txawm teb rau tus yawg laus hauj sam hais tias, Ua li os txiv yawg hauj sam, yog kuv mus pom Yawm Saub no ces kuv mam li pab nug Yawm Saub seb yog ua li cas es koj ho mus tsis tau rau saum ntuj. Tom qab thaum Yeej Yim tau lees lus rau tus txiv hauj sam tag ces Yeej Yim tau rov qab sawv kev taug kev tuaj mus nrhiav Yawm Saub lawm. Txoj hauv kev Yeej Yim tuaj mus, Yeej Yim tau ntsib ntau qhov nyuab thiab tau hla dhau ntau lub roob ntau lub hav. Thaum Yeej Yim tuaj mus txog rau ntawm ib tug dej loj heev, Yeej Yim ua li cas los Yeej Yim hla tsis dhau tus dej. Yeej Yim thiaj li tau txhos caug thiab zaum quaj qw nrov nrov hais tias, Yog ua li cas es kuv txoj hmoo yuav mus phem ua luaj li? Nyob rau hauv kuv lub neej es txawm yuav tsis muaj qhov hloov pauv kom tau kuv tus kheej li los? Thaum Yeej Yim quaj nrov nrov thiab qw hais lus li no, nyob rau hauv dej txawm muaj ib tug vaub kib tawm los nug Yeej Yim hais tias, Me tub, yog ua li cas es koj ho quaj li koj thiab koj yuav tuaj mus dab tsi? Yeej Yim thiaj li tau hais rau tus vaub kib hais tias, Yawg laus vaub kib, kuv yuav tuaj mus nrhiav Yawm Saub, tuaj mus nug Yawm Saub seb yog ua li cas kuv ho hloov pauv tsis tau kuv tus kheej. Thaum tus vaub kib hnov Yeej Yim hais li no tag ces tus vaub kib txawm tau hais rau Yeej Yim hais tias, Yog hais tias koj mus nrhiav Yawm Saub es yog koj mus pom Yawm Saub no ces koj pab nug Yawm Saub hais tias seb yog ua li cas kuv twb nyob los tau 1000 lub xyoo lawm es kuv ho txia tsis tau mus ua zaj. Yog koj mus pom Yawm Saub es koj pab nug Yawm Saub li no ces kuv mam li thauj koj hla dej mus rau sab tid. Yeej Yim txawm tau lees rau tus vaub kib hais tias, Ua li os, yawg laus vaub kib, yog hais tias kuv mus pom Yawm Saub no ces kuv mam li pab nug Yawm Saub rau koj, tiam sis koj yuav tsum pab thauj kuv hla mus kom dhau rau ntug dej sab tid lauj. Tus yawg laus vaub kib thiaj li tau lees rau Yeej Yim. Lub sij hawm ntawd tus yawg laus vaub kib thiaj li hais rau Yeej Yim hais tias, Koj nce los rau saum kuv lub khau khaum saum kuv nrab qaum saum no es kuv yuav thauj koj hla dej mus lawm sab tid. Thaum tus vaub kib tau thauj Yeej Yim dhau dej los rau sab tim no ces tus vaub kib tau hais rau Yeej Yim hais tias, Koj mus pom Yawm Saub no ces nco ntsoov nug seb yog ua li cas es kuv twb nyob tau 1000 lub xyoo lawm, kuv ho txia tsis tau mus ua zaj na, es kuv yuav nyob qhov no tos ntsoov koj rov qab los. Yeej Yim thiaj li tau teb rau tus vaub kib hais tias, Ua li os yawg laus vaub kib, yog kuv mus pom Yawm Saub no ces kuv mam li pab nug rau koj. Yeej Yim thiaj li tau sawv kev rov qab tuaj mus nrhiav Yawm Saub lawm. Yeej Yim tau tuaj mus dhau ntau hnub thiab tau ntau lub hli los yeej tsis pom Yawm Saub nyob rau qhov twg. Yeej Yim tau tu siab heev thiab xav lawm hais tias ntshe nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj Yawm Saub nyob rau qhov twg. Kuv ces ntshe yeej yuav tau ua tus neeg thov khawv li no mus kom tag kuv tiam neej. Yeej Yim tau tu siab heev thiab xav ntau heev. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim txawm tau los mus pw rau ntawm tog kev ces nws txawm cia li tsaug zog lawm. Lub sij hawm thaum Yeej Yim tau pw ntawm tog kev es nws tsaug zog ces nws txawm npau suav pom ib tug yawg laus los Plaub hau dawb paug thiab nrig ib tug pas, hnav cev khaub ncaws mas ci li ci xwb. Yeej Yim txawm tau sawv los nug hais tias, Txiv yawg, koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Yog ua li cas koj ho tuaj txog rau ntawm no? Tus yawg laus ntawd thiaj li txawm tau teb rau Yeej Yim hais tias, Kuv ces txawm yog tus Yawm Saub uas koj nrhiav nrhiav ntag me tub. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim hnov hais tias tus yawg laus ntawd nws yog tus Yawm Saub uas Yeej Yim tau tuaj mus nrhiav, Yeej Yim nws tau zoo siab heev. Lub sij hawm ntawd Yawm Saub thiaj li txawm tau hais rau Yeej Yim hais tias, Me tub, koj tau taug kev tuaj mus ntau hnub ntau hli tag npaum li no es yog tuaj nrhiav kuv xwb. Tej zaum koj yuav muaj tej yam hauj lwm uas tseem ceeb heev yuav tuaj hais qhia rau kuv vom me tub. Yeej Yim thiaj li txawm teb rau Yawm Saub hais tias, Yog lawm Yawm Saub, kuv muaj ib yam kuv xav nug koj. Yog li ntawd kuv nug koj lawm es koj ho puas yuav teb tau rau kuv? Yawm Saub thiaj li txawm tau teb rau Yeej Yim hais tias, Me tub, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los koj nug tau mas, tiam sis koj tsuas nug kuv tau peb lo lus xwb. Dhau qhov ntawd tod ces kuv yuav tsis pub koj nug kuv mus ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim thiaj li xav lawm hais tias nws yuav nug Yawm Saub seb yog ua li cas es nws ho hloov pauv tsis tau nws tus kheej. Nws txawm khwv npaum li cas los nws ho khwv tsis muaj zoo li luag lwm tus. Tiam sis lub sij hawm ntawd Yeej Yim ho xav lawm hais tias, Yeej Yim twb tau lees lus rau peb tug neeg lawm uas yog tshuav lawv peb lo lus Yeej Yim tsis tau hais rau tus Yawm Saub. Yog hais tias Yeej Yim cia li nug Yawm Saub hais tias yog ua li cas es Yeej Yim ho hloov pauv tsis tau Yeej Yim tus kheej, ces ntshe tshuav tus yawg laus thiab tshuav tus vaub kib nrog rau tus txiv hauj sam, Yeej Yim yuav tsis tau nug lawv cov lus ntawd rau Yawm Saub lawm. Lub sij hawm ntawd Yeej Yim nws nyuaj siab heev, nws xav npaum li cas los tsis muaj txoj hauv kev. Nws thiaj li xav lawm hais tias kav liam, cia yus lam ua ib tug neeg es thov khawv li no xwb los yeej tau lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Yeej Yim thiaj li tau nug Yawm Saub hais tias, Kuv taug kev tuaj mas tuaj txog rau tom ib lub zos pom ib tug yawg laus thiab ib tug ntxhais. Tus yawg laus ntawd tau hais rau kuv hais tias yog kuv tuaj pom koj no ces kom kuv nug koj hais tias seb yog ua li cas es nws tus ntxhais twb muaj 16 lub xyoo lawm nws ho tsis txawj hais lus. Lub sij hawm ntawd Yawm Saub thiaj li txawm teb rau Yeej Yim hais tias, Me tub, tej ntawm koj ces nws tsis nyuaj li. Koj rov qab mus es mus hais rau tus yawg laus ntawd hais tias thaum twg yog tus ntxhais ntawd nws pom nws tus hlub lawm ces nws yeej yuav tsum txawj hais lus. Yeej Yim thiaj li tau rov qab nug Yawm Saub hais tias, Kuv tau tuaj ntsib ib tug txiv hauj sam, nws tau hais rau kuv hais tias nws twb nyob los tau 500 lub xyoo lawm, yog ua li cas es nws ho tsis tau mus laib rau saum ntuj? Yawm Saub thiaj li txawm tau teb rau Yeej Yim hais tias, Koj rov qab mus txog ntawm lub vaj hauj sam ntawd es koj mus hais rau tus yawg laus hauj sam ntawd hais tias nws nyob tseem tsis tau txog lub caij lub nyoog uas nws yuav tau los mus rau saum ntuj. Thaum twg yog txog lub caij lub nyoog lawm ces nws yeej yuav tau rov qab los mus rau saum ntuj xwb mas me tub. Yeej Yim thiaj li tau rov qab nug Yawm Saub hais tias, Kuv tuaj txog rau ntawm ib tug dej mas kuv tau tuaj pom ib tug vaub kib, nws tau hais rau kuv hais tias yog kuv tuaj pom koj no ces kom kuv pab nws nug koj, kom kuv pab nug koj hais tias yog ua li cas es nws twb nyob tau 1000 lub xyoo lawm, nws ho txia tsis tau mus ua ib tug zaj. Yawm Saub thiaj li txawm teb rau Yeej Yim hais tias, Me tub, koj rov qab mus no ces koj mus hais tus vaub kib ntawd hais tias kom nws tshem nws lub khauj khaum vaub kib ces nws txia tau mus ua zaj lawm mas, vim yog nws tshuav nws lub khauj khaum vaub kib es nws thiaj li txia tsis tau mus ua zaj. Thaum Yeej Yim tau nug peb lo lus no tag ces Yawm Saub nws txawm hais rau Yeej Yim hais tias, Koj mus ces nco ntsoov kuv cov lus es kuv tau hais rau koj coj mus piav rau lawv nawb. Yeej Yim txawm tsim dheev los thiab ntsia rau qhov twg los ua cas tsis muaj leej twg li, tsuas yog nws npau suav thiab nws pw ntawm ib tog kev xwb. Yeej Yim thiaj li txawm xav hais tias, Twb npau suav li no lawm ces kuv rov qab mus tso es kuv coj cov lus no coj mus qhia rau lawv. Tom qab thaum Yeej Yim rov qab los txog rau ntawm tus dej ces Yeej Yim txawm los zaum ntawm ntug dej thiab qw nrov nrov hais tias, Yawg laus vaub kib, koj nyob qhov twg ces tawm los thauj kuv rau sab ntug dab sab tid. Kuv twb mus ntsib tau Yawm Saub lawm, Yawm Saub twb qhia rau kuv hais tias Yog vim li cas koj thiaj txia tsis tau mus ua zaj es koj nyob rau qhov twg no ces tawm los thauj kuv. Yawg laus vaub kib thiaj li tau tawm los thiab thauj Yeej Yim dhau los rau ntug dej sab tim no. Ces tus yawg laus vaub kib thiaj txawm li tau noog Yeej Yim hais tias, Me tub, koj mus es Yawm Saub hais li cas rau koj? Yeej Yim thiaj txawm hais rau tus yawg laus vaub kib hais tias, Yawg laus vaub kib, qhov koj txia tsis tau mus ua zaj no ces Yawm Saub tau hais rau kuv hais tias, vim yog tshuav koj lub khauj khaum es koj thiaj li txia tsis tau mus ua zaj. Yog hais tias thaum twg koj muab koj lub khauj khaum ntawm koj hle tawm lawm ces koj yeej yuav txia tau mus ua zaj lawm mas. Tom qab thaum Yeej Yim tau los qhia rau tus yawg laus vaub kib li ntawd tag ces tus yawg laus vaub kib txawm txia tau ua zaj thiab ya mus lawm. Yeej Yim tau rov qab taug taug kev los txog rau ntawm lub vaj hauj sam ces tau los mus ntsib tus yawg laus hauj sam. Tus yawg laus hauj sam thiaj li tau noog Yeej Yim hais tias, Me tub, koj mus es puas pom Yawm Saub thiab Yawm Saub tau hais li cas rau koj hais tias yog ua li cas es kuv twb nyob tau 500 lub xyoo lawm kuv ho mus tsis tau rau saum ntuj? Yeej Yim thiaj li txawm tau hais rau tus yawg laus hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, kuv mus ces kuv tau mus ntsib Yawm Saub lawm tiag, tab sis Yawm Saub tau hais rau kuv hais tias, koj nyob tseem tsis tau txog caij txog nyoog, yog thaum twg txog caij txog nyoog lawm ces koj yeej yuav tau mus rau saum ntuj xwb mas txiv hauj sam. Tus yawg laus hauj sam tau ntsia Yeej Yim ib pliag thiab nws tau luag nrov nrov tau hais rau Yeej Yim hais tias, Koj yog ib tug neeg siab zoo tiag tiag. Qhov kuv nyob ntawm no los tau 500 lub xyoo no ces twb yog kuv tos ib tug neeg siab zoo li koj xwb. Koj tau coj kuv cov lus coj mus txog rau Yawm Saub lawm ces ua koj tsaug ntau nawb me tub. Kuv nyob txog caij txog nyoog lawm ces kuv yuav mus rau saum ntuj lawm es kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj. Kuv muab kuv txoj saw uas kuv coj coj ntawm no rau koj xwb es koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Lub sij hawm ntawd tus yawg laus hauj sam thiaj li txawm tau hle nws txoj saw uas nws coj ntawm caj dab rau Yeej Yim thiab nws tau hais rau Yeej Yim hais tias, Koj coj mus no ces koj nco qab ntsoov coj mus ceev kom zoo zoo cia es thiaj li tau coj mus pov hwm koj tsev neeg nawb. Thaum tus yawg laus hauj sam tau hais li no tag rau Yeej Yim, nws txawm cia li yaj ua ib co plua tshauv ya mus rau puag saum ntuj lawm. Yeej Yim tau rov qab taug kev los txog rau ntawm lub zos uas Yeej Yim tau tuaj ntsib tus yawg laus thiab tus ntxhais muaj 16 lub xyoo ntawd. Thaum Yeej Yim los txog tsis deb rau ntawm lub tsev uas muaj tus yawg laus thiab tus ntxhais nkawd nyob, lub sij hawm ntawd tus ntxhais zaum nraum qab tsag, ces txawm hnov tus ntxhais nws qw nrov nrov rau tus yawg laus hais tias, Txiv yawg, tus neeg koj hais kom nws mus pom Yawm Saub es nws pab nug Yawm Saub no nws twb los txog ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd tus yawg laus hnov tau hais tias tus ntxhais nws hais tau lus lawm, tus yawg laus nws zoo siab heev. Thaum Yeej Yim tau los txog rau ntawm tus yawg laus, tus yawg laus nws zoo siab heev thiab nws txawm nug Yeej Yim hais tias, Me tub, koj mus ntsib Yawm Saub es koj mus nug Yawm Saub, Yawm Saub hais li cas rau koj? Yog ua li cas kuv tus ntxhais nws pom koj los xwb nws cia li ho txawj hais lus lawm? Yeej Yim thiaj li txawm tau teb thiab hais rau tus yawg laus hais tias, Txiv yawg, kuv tau mus ntsib Yawm Saub lawm tiag. Yawm Saub tau hais rau kuv hais tias kom kuv los hais rau koj, hnub twg yog koj tus ntxhais no nws ntsib nws txij nws nkawm lawm ces nws yeej yuav txawj hais lus. Thaum tus yawg laus hnov li no tag, tus yawg laus nws zoo siab heev, nws thiaj li txawm hais rau Yeej Yim hais tias, Me tub, tsis muaj leej twg es kuv tus ntxhais pom kuv tus ntxhais yuav hais tau lus, tsuas muaj koj ib leeg xwb, nws pom koj nws thiaj li hais tau lus. Yog li ntawd tej zaum koj yeej yog nws txij nws nkawm lawm. Yog li ntawd txij li hnub no mus ces kuv yuav muab kuv tus me ntxhais rau koj. Hais txog ntawm nyiaj txiag thiab kev ua tshoob tej ces kuv yuav tsis yuav, es kuv muab pub dawb dawb rau koj, tej zaum koj yeej yog nws txij nws nkawm lawm es nws pom koj nws thiaj li hais tau lus. Txij li hnub ntawd los ces Yeej Yim nws thiaj li hloov pauv tau nws tus kheej thiab dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj xwm teb xwm chaw, tau los khwv noj khwv haus muaj raws li zej raws li zos lawm. Zaj dab neeg muaj lub npe hu hais tias Yeej Yim nws sawv kev mus nrhiav txoj kev hloov pauv nws tus kheej ces tau los xaus li no lawm xwb.